Meic guayna ta Khrista zanc khou thuanc riu e. Ta kamei tuang ganv khou Bible tuang kui si peyna swlou kan e. Kumna mi guay khou tei meic guayna rui daw chuyna mak ni peyna laatowna dawloumei nai the. Kumna sei hei ni aniu identify the speakers. Mi tuang lat rui thow rui sa tuang cho twmei aniu kaluaina zauclou da kho. Ai ruina ganv khat pu rui sa kanmei tuang lakang tei pa patpui ganv khou, mi pu rui sa tuang e twmei tuang lakang tei aniu kum dawlou khang the. Reyliangmei khou, Ravguangc kamei kahak rui khang khang lauziu kiu tiilou puni de. Mi hei thow rui sa tuang cho? Mi hei Abraham rui sa tuang e. Mi kiu kanac Isaac ta khang nimei hu khou sa kanmei lat e. Kanac rui thanmei ganv khou mi hei Abraham ruina daw kanmei tuang lat the. Kaneimei khou, hei tei nchumh the. Ringhpouc Israelmei Ravguangc hu khou ai paap taanv the. Mi hei thow rui sa tuang cho? Akan rui sa kanmei lat e. Joshua 7 tuang 20 khou nai puni. Kathumhmei khou, ntumei pang khou nang sangaymei e. Mi hei thow rui sa kan tuang cho? Mi hei baanchara rui sa kanmei tuang lat e. Mi kiu Mary khou Jisu Khrista lungc guang nimei lam tei baanchara ruina mi hei dinc kasuaklou kanmei tuang lakang e. Luk 1 tuang 28 khou nai puni. Padeihmei khou, Paul, nang ata Khristian tiswmei twna cho? Mi hei thow rui sa tuang cho? Guangc Agrippa rui sa kanmei lat e. Taanv Rui 26 tuang 28 khou nai puni. Panguhmei khou, meic kai ta thu kamei rui kanlou lana, karana kata thu kan ngam mak khe. Mi hei thow rui sa kanmei lat cho? Mi hei Jisu Khrista ta sinuina amuh daihmei nunc guay ruina sa kanmei lat e. Mark 15 tuang 31 khou nai puni. Charukmei khou, guangc kai tuang taktu khatni zauh rui ata swmphuam lak e. Mi hei thow rui sa tuang cho? Daniel rui sa kanmei lat e. Daniel 1 tuang 8 khou nai puni. Saneimei khou, pikuan khou naimei tabui bui thay puni, tu nuh mak ge twna Ravguangc rui saloumei tuang nai chang la cho? Mi thow rui sa tuang cho? Mi kiu Eden pikuan khou Adam le Eve dang khou guang lana mi nrui rui than kanmei tuang lakang tei e. Genesis 3 tuang 1 khou nai puni. Tachatmei khou, nang kaina Abel tabui thangc bam cho? Mi hei thow rui than tuang cho? Ringhpouc Ravguangc rui mi hei Kain khou than kanmei tuang lat e. Genesis 4 tuang 9 khou nai puni. Chakiumei khou, nang hei anac Esau chang dai. Mi hei thow rui sa kanmei lat cho? Mi hei Isaac rui sa kanmei lat e. Mi kiu Jakob rui Esau lwn kasiamh lana meic guatna suaihiam asut khang guangmei ganv khou sw kanmei ta tei, kapu Isaac rui lwmsimei lana mi hei than kanmei tuang lat e. Genesis 27 tuang 24 khou nai puni. Ruhmei khou, Ringhpouc kiu thow cho? Tabui swna ai kalatpiuna Israelmei nunc ta tiitat bam nina cho? Mi hei thow rui samei lat cho? Pharaoh guangc rui sa kanmei lat e. Tapatmei 5 tuang 2 khou nai puni. 11mei khou, ravchaptatmei nunc tei lwmmei paan rui ringc puni e. Mi hei thow rui sa tuang cho? Habakuk rui sa kanmei tuang lat e. Habakuk 2 tuang 4 khou nai puni. Kumna mi tuang lakang hei Paul rui ni quote sw damei tei Romans 1 tuang 17 khou nai puni. 12mei khou, guay nunc rui kakaipouc ta thay e. Kuanniam ni kakaipouc rui titu bammei kuak lwn thay e. Tiki Israelmei thu ramh thay mak khe. amei nunc hei kabah thay mak khe. Mi hei thow rui sa kamei la cho? Isaia rui sa kamei la re. Isaia 1 tuang 3 khou nai puni. 13mei khou, taanv kazauh makna lwmmei tei thu theihmei de. Mi hei thow rui sa kan tuang cho? James rui sa kamei tuang la re. James 2 tuang 20 khou nai puni. 14mei khou, Apu le, kaniw ta kuaklou tio, kalam thu kaniw tabui sw bam tu cho twmei kaniw thay lam makna the. Mi hei thow rui sa tuang cho? Mi hei Jisu Khrista rui sa kamei tuang la re. Luk 23 tuang 34 khou nai puni. 15mei khou, Zauclo, Ravguangc lauziu na. Mi hei thow rui sa tuang cho? Mi hei John the Baptist rui sa kamei tuang la re. Ai taw guang bam the, athei thangc guang nimei pu thu, akhang suang daic ranvmei guang puni e. Zauclo, mi tei Ravguangc lauziu nai de, twna John 1 tuang 29 khou salou kamei tuang la re. 16mei khou, Ringhpouc hei ravguayna ruc khou daic liangmeipu the twmei ai thay the. Mi hei thow rui sa tuang cho? Jethro rui sa kamei tuang la re. Tapatmei 18 tuang 11 khou nai puni e. Mi kiu tabui cho tw thei, Jethro rui Mousi ta ariumei ganv khou, Mousi rui Jethro khou Ravguangc rui Israelmei nunc ta Egypt khou rui zay patloumei charynmei tuang cham tei racloumei ganv khou kamei chu lana neihlana mi hei sa kamei tuang la re. Nkhamh khou 17mei khou, Ai akhatni akai kaikhunmei thu Ringhpouc ta kalum kan ni the. Mi thow rui sa tuang cho? Joshua rui sa tuang e. Joshua 24 tuang 15b khou nai puni e. Mi kiu Israelmei nunc rui thu ravbaihmei ta tabui bui rav ta kalum bam sini, akai kaikhun rui thu tabui nungc sini ravbaihmei ta kalum dat lak khe. Ravguangc ta na kalum kan ni the, twna mi Joshua rui sa kamei tuang la re. Kinglou bammei nunc guay khou Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Amen.